Salom. Oras madihita saluhutna. Kami sian parhaladoni Kuriata HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang, dohot selamat beribadah. Tusude ruas nihuria naro madohoti parminggota sadarion. Terlumu bima turuas nihuria naod dope parjolo sahali madohoti parmingguon di garijaon. Rap mahita majagahon atau manon di parminggota. Tabongoti ma parsaorata dohot Tuhan debata di bagasan dame dohot las niroha. Mari di mahita. Sangat dijauh nasib timbuli, bergedung hulu
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ikon songonido hataku naruar sian pamangaku, dang mulak buti diau. Ikon bahenon na do lomo ni rohaku, jala ikon majadi do ubahen na hutongos. O sudihamu akan namauas, ro mahamu tuaek, jala hamu aka na somarhepeng, ro mahamu manuhor dohot mangaton. Sai ro mahamu manuhor, anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Sai lului hamuma jahuba, bican terbahed dope jupang ibana. Jauh hamuma ibana, bica jonok dope ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Upangido hami tuho, sai lehom matuhami todi ni hasitongan dohot dame, asa takasu boto hami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugunami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata ima sian Yohanes bidu 10 ayat 35. Apala sianoma tadau ni halak saluhutna hamu sisi aku molo masih haholongak kamu. Ido sahatna atong rak mangidogugu mahita sian tuhatta debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapi gima di pujian sian kur ama. Mari di mahita. Tangihon angku
dosata martangiang mahita. Ale Tuhan dibata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Podo dibata parguguna sohatu dosan si topa nasana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhitesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangalasyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i, alai natar sol-sol bagi dohami nuaing ala ni i, asima roham dihami ale debata nami. Pandenggan bahasa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisesa madosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami mangului ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan nguluan na sora suda, na pinarbagam-bagam diaka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sian di dosata. Para si roha jala pardinggan basa do Jehovah, lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuaka dosata, jala dang dibalosot tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini roha ni mama mida aka anakna, asini roha ni Jehovah diaka namaka biari ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabi gimam, paride Quran ina Kamis.
Mari dihita. Tatangihon ma, atani debata turpu epistel di minggu pa 22 dung Trinitatis,on tersurat di 5 Musa biduonom, mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia, marsori-sori ma hitamat jaha. Alai odo tona aturan dohot uhum akan naung tinonahon ni Jahuba debatami, padauhon Tuhamu asa ulahon muna di tano siulau munai dang tari parhamutusi. Asa marhabiaran ho tu Jahoba di raduti ho salhut turan dohot tanah. Kanang mataon tu ho songoni ho nang anakmu nang pahopum saliling ho manghulu. Asa tu ngupagat jang umurmu. Atong tangi homai ale Israel jala rikoti mangulahon akai asa marhasonango ko jala asalam torop situ Tuhamu songon naung pinarbaga-baga ni Jahuba di bata diaka opum tuho ditano habauran ni susu doho situa ni loba. Tangihon ma ale Israel anggo Jahoba di batatai Jahoba sasada sado. Jala ikon haholongammu Jahuba di batam sian nasa roham doho sian nasa ati-atem doho sian nasa gugum. Jala ikon para tehononmu luhut hataon akana hutonahon tuho sadarion. Jala ikon gogoommu mangajarhon akai tuaka anakmu, jala taringotammu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laho modum peho nang dung hehe muse. Jala ikon ruhotononmu akai bahen pertindadaan di atas tanganmu. Jala bahen pernengotan di holak-kolang ni matam. Jala ikon surat tonommu akai tu tohang ni jabum, dohot tu pambungammu. Ido sahatna, martuado akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari dihita. Hahulugin
dako maha porsiautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia, adorang sohauguhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jahuba, amanai pargugu na sohatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasain dosa, dohot di hatain na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amen. Tabigima edi puji-pujian sian unguan sola gracia.
Tabi kima titing namasa dohon lalau pamasaun ni huriata. Shalom, Shalom. horas madhita salahutna. Titing Huria HGP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Minggu 27 Dung Trinitatis. Topik Minggu dihita sadarion. Makaholongi Tuhan debata dohot donga jolma. Minggu 3 November 2024. Naparjolo. Di hari Selasa tanggal 5 November 2024 di Patupa pertanyaan sektor. Di sektor Tolu di bagas ni keluarga W Panjaitan Inang Boro Pusunggu. Sektor Pitu di bagas ni keluarga P Berutu Inang Boru Siburian. Di sektor Walu di bagas ni keluarga Jehata Pubolon Inang Boru Sianipar. Dohot di hari Rabu tanggal 6 November 2024. Pertanyaan sektor di sektor Sada di bagas ni keluarga L Simangunsong Inang Borutaba. Dohot di sektor 2 di bagas ni keluarga Nyonya Situa Manulang Inang Boru Sagala. Dohot di sektor Onom di bagas ni keluarga P Manulang Inang Boru Siaturi. Alamat Boima Taida di titing ni Huriata naung diser di ganup sektor tabi. Paduahon. Pebartu data na masuk Huriata torop ni Huruas na marulang tahun di bagasan minggon godang na 37 halak. Ata ni debata iman atas surat di Yohanes 10 ayat 35. Apalah sianon mata daun ni halak saluhut na hamu sisiaku molo masih holong akamu. Susude ruas ni Huriata nama ulang tahun hupasat kami mas selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Jemaat baru mamuka sadarion gabe ruas tamu di Huriata ima keluarga James Sitorus Inang Roma Oremtina Boru Siagian beserta 3 orang anak perempuan. Rosian Huria GKPI Pekanbaru Kota. Maringanan di Jalan Dei Panjaitan Perum Citralen Waterfront Blok F2 nomor 3 Samarinda masuk sektor Pitu. Napapaton jemaat pindah. Mamuka sadarion pindah Huria ma keluarga Yohanes Sigit Gurning Inang Yuke Roulita Boru Panjaitan. Rapdohot sahalak yanak kunasida. Pida Tuhuriah GBP Paku Jaya Resort Serpon Distrik 20 Sada Banten. Maringanan di Jalan Wiranto Perum Lua Gagak Blok H nomor 10 Walu Desa Luakulu Kota Sektor Walu. Palimahon Pesta Gotilon HKBP Sentosa Samarinda. Di hari Minggu tanggal 10 November 2024 di Patupa Huriata do acara Pesta Gotilon sekaligus perayaan ulang tahun Gereja HGP Sentosa na 47 tahun. Permingguan manogot Arian Dohot Botari di Pasada masuk Pukulusia Wita. Turuas na pasahaton pelian amplop Pesta Gotilon digijang ni 1 juta rupiah. Panitia pasahaton menematkan ulus. Dung sidung perminggota di Patupa acara makan bersama. Lelang dohot tortor nata Patupa di lapangan parkir Sopogodang. Tonoma rician na pasahat keluarga manang ruas manang sektor. Naparjolo amplop persembahan Pesta Gotilon. Napaduahon silua anak sekolah minggu. Patoluhon beras 3 tandok. 1 tandok berisi 5 kg.
yang disediakan oleh masing-masing sektor. Napapaton sakti-sakti sian ganup sektor. Hobartu pesta gotilon dohot ulang tahun gereja dung sidung titingon, ketua panitia pesta gotilon patu paun sosialisasi taringot tu pelaksanaan pesta gotilon dohot perayaan ulang tahun gereja. Paunopon, pemenang tender pembangunan gedung sekolah minggu dan renovasi konsistori. Sehubungan dengan pembangunan gedung sekolah minggu dan renovasi konsistori HKP Sentosa Samarinda, panitia lelang telah menerima 3 pendaftar tender pembangunan gedung sekolah minggu dan renovasi konsistori. Dan pemenang tender tersebut ialah Amang Situa Hot Maruli Simbolon dengan nilai Rp321.587.000. Dengan demikian pemenang tender akan melakukan pekerjaan sesuai dengan kesepakatan. Tapi Tuhan, LPJ dan pembubaran panitia pesta pembangunan gedung sekolah minggu. Marsogot Senin tanggal 4 November 2024 pukul 10 siawita. Di Patupa laporan pertanggungjawaban panitia dohot pembubaran panitia pesta pembangunan gedung sekolah minggu dan renovasi konsistori. Pinangido on matu ganup panitia dohot perhalado madohoti ulauni. Permohonan bazar mahasiswa. Sadarion di Patupa bazar sian mahasiswa Kristen Fakultas Hukum Universitas Mulawarman. Pinangidohon ma partisipasi sian ganup ruas. Pasiahon laporan keuangan Minggu 3 November 2024. Penerimaan Puria 45%, tambah non sentralisasi 20.726.944 rupiah. Pusat 55%, 10.720.925 rupiah. Pembangunan 10.240.750 rupiah. Kategorial 2.500.000 rupiah. Pengeluaran Huria 11.610.500 rupiah. Pusat 10.720.925 rupiah. Pembangunan 515.000 rupiah. Kategorial 0. Saldo kas per 31 Oktober 175.530.315 rupiah. Saldo kas pusat 0 rupiah. Saldo kas pembangunan 4.571.922 rupiah. Saldo kas kategorial 27.250.750 rupiah. Saldo kas keseluruhan 203.310.927 rupiah. Sadarion papungu amplop dohita pendukung program Huriata. Iuran pembangunan Toto Ripe jadwal perayaan Natal, pelayanan ke Gereja Pagaran, Kadektasi Sidi, laporan keuangan panitia pesta pembangunan doho titing parhepengon, boi mataida di lembara titing naung di share di Hitaganup, di pasu-pasu tuhata mahuriana. Upasah tamima tu ketua panitia. Salo mamanginang soksongoni inakon nami remaja na po subulong ng pungo noang di bagas kerja taon. Amanginang songong titing naung tabiginak kining
Hami sian panitia ni pesta gotilon dohot ulang tahun ni huriata na ke-37 tahunon dinalaho mensosialisasikan songon acarata di tanggal 10 November di hari Minggon. Amang inang songon tema si pandung nangon di jolo tahun ngaway kami songon soso-soso di hita amang inang ima di pesta gotilo don di hari ulang tahun di 37 Huyatta. Dakpolah patorak KBB amang inang taring otu aka acara-acara di tangsa pulon alang atakas nakining di bayad di titing nuriata. Alai na perlu si penjelasan nami amang inang taring otu aka parkir do kendaraan. Asa unang mengganggu hitanon diaka perjalanan lalu lintas nadong di jolo di kereta. Jadi amang inang hita masuk jam sia pinahato maro alana melok parkir di samping di gereja na baruon terbatas do. Meluisin naunggo lison berarti dia akan mencari parkir luar ni halaman gereja alana hita marpestan non sehabis hita ibadah ima di halaman ni gereja ta ima di samping ni sopogodang di sido hita mangan nomor pesta. Jadi parkir mobil bui man no diarahon juru parkir di halaman ni alaya ima perumahan alaya bui man no di parkir ke mobil alai molo sepeda motor amang inang bui ma parkir di teras di gereja manang aspogodang di teras sai mano disusun sudah aka sepeda motor molo tumpe hurang tempat na bui mano agak di belakang ni alamani naso terpakai amang inang harap rohanami di harota di pesta gotilonon asal lama marlasi roha hita di basa-basa dot asini roha di bata na mga leho di hita pasu-pasu amang inang nunga dibagi aka situa sektor amplop persebatu hita di tanggal 10 tapasaha manon yamang adong doon no dibain hami di son amplop setiap sektor. Jadi amplop setiap sektor anu disima di pasahata mang inang di setiap amplopi alani jala oddo sada mang program ni huria tahunon jala pendukung ni sude aka program huria takason nakin di titing amang inang bahwa kondisi ni keuangan di gereja ta jala gurang dope aron pe program 2 Desemberon nalau tahulaon ima program Natal ni gereja ta manginang alin yang menang sian uduk doh seret ni rohanami amang inang asar lamar si roha hita mang di basa-basa do asni roha ni tuata na mga liyaw di hita hipason doh aka hasehaton di pesta gotilon doh hari ulang tahun ni huriat tadi minggon rak mahita lamar si roha dohot rohita amang inang di pestai imajo song sosonami amang inang taringot tu pesta tanggal 10 Novemberon tuhat tama nama masu-masu songon imajo hata siak kami butima horas madihita. Kurian itu hata, tapasahat ma piliata, uhut ma marid di mahita. Asa tu dos, udo, udo.
Batang yang mahita. Damene de batana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhu nak. Puriani Tuhata nagabejamita di mingguta sadariona manginang. Imananiene sian Evangelium Markus bidu 12 ayat 20 1:34. Ujahaon madihita hatani dibata songonon madidok disi. Na dibegesi boto surat sahala do nasida nama sialusani. Gabi Roma ibana jumonok. Dung ditanda dengan ni alus ni Yesus disukum maibana. Dia do patik no mangat sian patik isudena. Dia lusi Yesus maibana di dokma. Odo patik no mangat. Tangihon ma ale Israel. Tuhan sasadasa do Tuhan debatatai. Jala haholongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem. Sian nasa hosam. Sian nasa roham dohot sian nasa gugum. Ia patik pai duana odo. Haholongammu do ngami songod dirim. Patik no mangat sian naduai. Dang adong. Jadi dido si boto surati matu ibana. Tikos didoko guru. Hobar tu hasitongan. Sada do debata. Jaladang adong na asing dukon ni ibana. Jala makkaholongi ibana sian nasa ate-ate, sian nasa roha, dohot sian nasa gugo, huhu makkaholongi dongan songod diri niba. Umangat doi sian saluhutak kapelean situtungon nang pelean na asing pe. Dung di bege Yesus patas na maralus nin nama mado ibana dang sadia dao ho sian harajaun ni debata ola ni dang adung benahum roha pasukuton ibana ido sahat ni turpuhi hurian itu hata dihita saluhu na manginang nangaka remaja na poso ngatung jojo tabege yang goturpu jamitaon makkaholongi Tuhatai huhu makkaholongi debata Jehovah. Jalaningot do tong songonon jamita ni guru sekolah mengguniba ujurak dana hiba. Mengasihi Tuhan dan juga mengasihi sesama. Alania manginang marhite jamiton kuceritahum majolo sada film inspiratif nasian negeri Perancis. Na berjudul Les Mirables. Ia taringot tu pilimona manginang ima holong napaluahon. Kasih yang memulihkan. Jala tokoh utamana Jane Valjean. Si Valjeanon sahala naposo pemuda. Tetapi dia hidup di tengah-tengah keluarga yang miskin. Keluarga napogos. Mangat comangat do. Doho akka natorasna nang keluargana. Ay pola do olo itahani mana malena ala sodong nabui si bahenon manuhor si panganon. Terpaksa memana disada tiki manakko sepotong roti. Engamale. Alai majusialna. Holani doi mana manakko pas sahali mana manakko las hona takup memana hati hai. Hona takup. Dungi
Dibawa may mana tu pengadilan. Harus disidang. Jala manginang disidang masih Faljin, jala diputus sama, dia dihukum penjara selama 19 tahun. Tawayak koma hanya karena sepotong roti dihukum 19 tahun. Ni bayak ko ni tu zaman waing jala tabandiko tu zaman nazolo hira masuk diakal deh. Alai bayi masuk. Di dalani imana maya manginang adong ko na membela, adong ko na makokop dang adong. Keluarga pe dang adong. Sehingga mau tidak mau dia harus mengikuti hukuman itu. Dung 10 sia tahun di dalane bebas may mana. Malua may mana sian penjara. Las dorohana hati hai alai bebas di mana amang inang dengan keadaan hati yang penuh dendam. Dendam betul. Hanya karena sepotong roti dipaturus may mana tu sahala perjahat kelas kakap. Jala tersebar may nang tuakka masyarakat. Tersebar may imana ternyata seorang penjahat kelas kakap. Alani ido gabe mabir majol mamadongane. Dangadong behalak na madongane. Dangadong bejol mamanginang nama jonohi imana gariada maddaw sude. Ipikir imana do dung keluar imana siap penjara. Bah, godang mana nama jakon, godang ma rupani nama nyambut imana ternyata sebaliknya. Jadi di kehidupan peolo do songone. Sapalaro si taono na manginang buiro maddaw sude jolmon. Ali-alim na salelengon, bestim na salelengon, ces kental mo na salelengon, moloro si taono olo do maddaw ay nga bau. Jadi songoni mapakilalaan niya matao. Menjauh semua orang. Dungi dang adong be na mangengko si mana alay adong mana majakko sa halak. Dileho ni mana mangan, dileho ni mana minum, ditugihom mangat tu jabuna, doho modom di jabuna, yaitu seorang pastor. Ditugihom matu jabu, isom mahita inna. Jadi borngin nai modom may manesi marnipi si Falzinon. Dia bermimpi atas siksaan yang dia terima selama di penjara. Gabe trauma may mana. Hirana sega mapikiranna. Dungo may mana siyan na modomi. Ibereng majabu ni pastore. Adong madisi barang-barang berharga, yaitu piring, sendok, garpu dari perak. Hati hai harga doi, harga. Itak koi mana mai, ngapikiran na kacau. Neng kabur mai mana siya ni pastori, dungo mata pastor. Habuto amma. Ahaman ayula ni si Faljin amang inang. Ay ngagula be pikiran na ilo tak mamata pastoriat tong. Sampai pingsan. Dia pun kabur. Dakubo torong pengalaman muna na si Songonon. Ngay tolong la digojapok kita. Nga tau rupi gabi tekel hita rupane.
Sehingga berita ini pun tersebar, tohoma jin paljin adalah penjahat kelas kakap. Dang sadia leleng, itakku may mana, itakku polisi, ibuat tujabu ni pastor. Lalu bapak pastor ini ditanya sebagai saksi, akan dibawa ke persidangan. Pak pastor, apakah dia benar telah mencuri barang-barang berharga dari rumah ini? Dungi, ya lusi pastor Roma. Oh, tidak ada. Itu tidak benar. Dia tidak mencuri barang-barang berharga di rumah saya. Saya malah memberikan sendok, piring, garpu ini kepada dia. Dan bahkan masih ada tatakan lilin yang terbuat dari emas. Saya memberikannya kepadanya, tapi dia lupa membawanya. Jadi mabegeya manginang tarlongang masude, apalagi amata namanakkoy. Disukum ma jin paljin disukun pastori. Pak pastor, mengapa engkau menolong aku? Aku kan benar-benar mencuri dan aku juga memukulmu sampai pingsan. Dungi ya lusi mamanginang paljin, kau ini adalah orang yang baik kepada keluargamu. Tetapi perbuatanmu itu memang benar-benar salah. Kalau engkau mengasihi keluargamu, maka kau harus hidup dengan benar. Dan itulah juga tandanya engkau mengasihi Tuhan Allah, yaitu hidup dengan benar, mengasihi orang-orang terdekatmu. Jadi pulanglah, lakukanlah kebaikan. Mula masih jin paljin. Jala hatai do na dingo ni mana amanginang. Sahat tu nama tuai mana. Dan akhir hidupnya gabe si jin paljinodo wali kota di hutanai. Dung lelengi mana rupane sukses pernguluan. Amanginang ngahado na nang taide seceritai, memang kasih itu memulihkan. Holong na paluahon. Songonido nang tuhat itu hita. Ay molo si Faljin di paluap pastori. Dungi selamat imana sian uhuman. Dungi hita kana porsia ise mana mangurupi hita. Ise manginang napaluahok kita. Toturo tuhatai. Molo songonima di patu-patuhan itu hita di palua hitau nak kana porsea. Sebenarnya boy do tasukko di bagasar rohata Tuhan. Puasa paluom mau ay panakko doa. Tuhan puasa urupom mau ay parjahat doa. Tuhan, mengapa engkau menolong aku? Aku kan orang yang pendosa besar. Tetapi itulah kasih Tuhan. Jalai dotong amang inang namangojar rohat taon lahu makkahulong yakka umaliang tay. Nadihaholongi Tuhan ihita hape pardosa om madalat tatong lahu makkahulongi nahumaliang ta. Molo tarimang-rimangi ahama upatta makkahulongi Tuhan molo di bagasar rohat tao na manginang tersimpan dengan baik dendam kepada orang-orang sekitar kita. Ahama upam makkahulong itu hatay akainang aka amang ringgas hitaro tu garizaon tapalapalay ro tu partangyangan ringgas hita martangyang pasangap putuhani alay dijabu ho doho amatta nang ho amang doho inatta marsi janggulak kamu jabu marsi lopengak kamu isi ahama upam na makkahulong ituhani molosongonido. Bagi anak-anak remaja na poso juga
Apalah upahmu? Kau bilang kau melayani Tuhan, amang aku kan melayani Tuhan di gereja. Aku pengurus. Aku aktif di paduan suara. Apa upahmu mengasihi Tuhan Allahmu, tetapi di rumah nagugugu suaram tu bapak doho oma. Isonggahi mak, imuruki ho. Apa yang gua hatam? Melayani Tuhan, mengasihi Tuhan. Jadi odo suku-suku kwa manginang tu parguru malua waktu ujian akhir parguru malua ai kodoho natorasna dijoloni natorasna do usuku ai sungod dia do hubunganmu doho bapa doho oma ate amang niko baik amang heado hamu heado ho manonggahi bapa doho oma, ya doho marbadai, doho natutuam, niku rupane. Ya amang, pernah amang. Beh, marbadai hamu. Doho isi menau jok marbadai ho. Oma doho manang bapa. Oma amang ni mana. Jadi, bagasar rohani naturasna, pula pabuan nyo ni joloni padita na rohana daging. Hampir rata ya nakotai no jojo imana marbadain na doho omak na do. Dang na ala ama au do songon ini memang fakta doi. Jadi husukum ma. Ai songod dia maharo parbadamu nai. Ya paling kami amang berantam adu mulut saja. Marbada mucung itu tong masuk nih. Loh kenapa bisa begitu? Ya gimana lah amang, mama ini suka kali maksa-maksa. Harus diturutin terus perintahnya. Ya kesal aku. Ini mana? Jehudok mato imana. Alai uju di do imana songoni. Ngamane te iluna memang. Ai buhama sahira sidang gotong. Hohob buang guna ujian itiki. Sahira pengakuan dosa imana alai say tangis ma ya nakota parguru maluai hati. Jehuro ma ingat ya inang, orang tua ketika engkau minta ikan, enggak pernah orang tua memberi ular kepadamu. Ketika anak meminta roti, orang tua enggak pernah memberikan batu. Jadi apa yang kau butuhkan, itulah yang diperjuangkan orang tua. Jadi sebenarnya tidak ada pantasnya kau apalagi membentak dan berantem dengan orang tua. Jadi hirana merasa bersalah atau gimana? Ujungnya tangis-tangis matong isi. Gabi songon nama biar ma peserta selanjutnya. Nah baru na yang bahasa tangis-tangis narohana ma. Jadi memang seringkali kehidupan kita begitu Bapak Ibu. Keimanan kepada Tuhan harus sejalan dengan hidup sehari-hari. Termasuk do. Maka holongi akan ahumaliang tayo. Lausongoni do nang amanginang hapur sot tatu debata adong go bentuk nyatana. Ikon adong. Buido baga edetau mamuji Tuhan eh. Dang baga ebegamu nakaning korniak kana tutu maliting. Songoni nang kornakya ka ina. Buido baga paredota mamuji Tuhan tay. Tetapi Bapak Ibu, anggo marsyal langar roha doi pungwani, au mana persoalan ato. Molot tetado dong marsyal langar roha, tubuh dendam antara satu dengan yang lain, begak suarai. Alai ahamedo Tuhan tay syakijang, mamerek kita marede tu ibana. Amang tahe, jago-jago nyakai tokon na marede. Alai yang gorohana saya ngasing-ngasing do HP. Jadi hukum Tuhan itu tidak boleh timpang.
dang boy timpang. Makanya di Yesus adong manukun ay dia do guru nom mangat. Makkaholongi Tuhan tay do manang makkaholongi dongat jolma inna. Dang adong nom mangat siyan na duay. Dus duay inna Yesus mangalusi. Jadi mengasihi Tuhan dan juga mengasihi sesama. Termasuk dotong amanginang mengasihi Tuhan dan kita tunjukkan di dalam kehidupan sehari-hari. Nang digaricat tope termasuk dotongi. Maka holongi Tuhani menerapkannya pada hal-hal yang nyata. Nang songoni dotong pesta gutilot tahun. Aodo. Baik kodo honok kodo dah. Ido bahen holong natajalo siya Tuhani ikut tapatuduhod dotong marhite fakta dan nyata nang di pesta gotilonon laho mangurupi akka ulaon akka pelayanan di tonga-tonga ni Uriata soso manang tongon nang tuhita amanginang. Bagaimana kita merasakan kasih Tuhan di dalam kehidupan kita ini dan kita nyatakan di dalam perbuatan kita. Hidup bahen nakaning makatai ketua panitiatai manosoi hita. Ada pola dohonokku. Itu ngayat tu si hamu ate. Da pola dohonokku balga bahen. Itu huriyai de da pola dohonokku atong. Alai saleling tu huriyai manupahi ulau di tonga-tonga ni huriyai yas maroham pasahat. Banyak lagi bentuk-bentuk kasih yang bisa kita tunjukkan di dalam kehidupan kita. Kita terapkan di dalam kegiatan kita sehari-hari. Jangan berat sebelah. Dang boya manginang timpang. Holong tutuhani nang makkaholongi dongat tajolma. Amin martang yang mahita. Alay Tuhan siyan hatam na paingotok kami. Takas doi ipatuduhok ko. Asa holong nami tu di bata. Saurdot nang sadalan holong nami tu akadungan nami jolma. Idonang tangyang nami Tuhan na iko patuduhonon nami. Holong napulin na nilihom mo tuhami. Ima marhiti akka ulaon nami keluarga nami yanakon nami pe. Jala paurat tom mahatami di ngulu nami onali Tuhan. Mulati madihu wali Jesus pasu-pasu maruas ni huriang. Lumobi na dibagasan las ni roha ditupako nguluna na taba umur na sa taon mana dibagasan mingguon. Torop na 37 halak. Say martabatam pasu-pasum di ngulu ni ruas ni huriam na berulang tahun di bagai sa minggon. Jala paingok manasida tutu. Asa toktong pujon na guarmu na badiay. Ala hotdo holongmu di ngulu ni nasida. Mulati mali Jesus. Sungunino nang tangyang nami tu ruas ni huriam na tongom marsahit. Amang Niko Siregar buru sidabalok naupnam noeng di rumah sakit. Sepasu-pasu manasida ale Tuhan jala hodo padone nami akan apursia na mangalehon hama malum ni sahid. Marhiti akasi panganon sinumo nang obat jupa may hama malumi di pamatang nyaman nami margogo ng keluarga laho paturehon ama namion. Alay Tuhan Yesus di minggu naro. Say dasdasi mahami ruas ni huriam. Marningot dengan ni basam di pesta gutilon dohot pesta ulang tahun ni huriam na 37 tahun. Jala di hari minggu nanengro patu pahami do pestai dalan nami. Nahu papu upasahat tami pelian hamoleton nami nangaka pelian patumunaan na niulan di tangan nami
alasyakudu mual ni pasu-pasui say guhi maroha nami mangalehosa di bagasan ias ni roha margugo manangali Tuhan akapanitia mempersiapon akanarikot di ulaun pakobasion ni huria matong sahat di ho mangulunami ali Jesus urasi hamisian hadosaun nami di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Marede mahita manginang dina marede hita tapasahat mapeliata. peliata tu di bata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua ginjang. Oro haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadingkan. Doho na saulibasa na moliutus. Upasat tami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tuho.
Say jalo may gabi uap na hutyus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hay mandok mo lihati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua ginjang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo. Saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tuton di munabe.